No, l'ha pegato là. No, l'ha pegato là, l'ha pegato là, l'ha pegato là. L'ha pegato là, l'ha pegato là, l'ha pegato là. L'ha pegato là, l'ha pegato là, l'ha pegato là. L'ha pegato là, l'ha pegato là, l'ha pegato là, l'ha pegato là. L'ha pegato là, l'ha pegato là. Oh, oh, non, non, non.